Pasu-pasu kebaktian kami na Bapa gelah adalah na rumah huli kami sir tugas sebekrina simuat bagin pasu-pasundu penita kami pimpinnya lah kuasa kesasi badia gelah kasih sampaikan pendeta kami baci pagi kami ibas kegelun kami si tetap wari arah kami arah anak nu Yesus Kristus penebus dosa kami, amin. Turang ras senina ibas Tuhan ta Yesus Kristus selaku serayan Tuhan ikatakan kami mejuah-juah ras selamat wari minggu ban banta kerina man bandu kekelengan kami si sekali enda dengar kebaktiin ibas gereja ta enda ikatakan kami mejuah-juah kerehendu nambahi keriahan man banta kerina ibas benar kebak tinta mari dage sidengkahkan momo karena perdalanan perpulungan Tuhan bagepe rencana pelayanan gereja anta buas wari-wari sireh enda momo jenda karena momo ibacakan kami karena si pentingna saja. Banci sina nibas lembaran momota sehingga bacakan kami si mulai nomor 6 pasu-pasu tumbuh erjadu momo si pemena adilalit abadna ipasu-pasu tumbuh erjabu senina turangta John Brahmana Sembiring Kembaran sarjana ekonomi anggota GBKP kilometer 8 terpuk nangka 2B Ras Epa Natalia Brus Tepu sarjana ekonomi GBKP Runggun Kuta Galuh Kuta Rakyat Klasis 3 Binanga ibas wari Senin 7 Desember jam 15 WIB I GBKP kilometer Padang Bulan Medan. Berita cedaate enggo idilo dibata orang tua entah bapa senina turangta Epa Bruginting entah Mama Johnson karus kali ibas tanggal 25 bulan 11 tahun 2020 ibras tagi bagai penggo ikuburkan ngapuli ku keluarga Johnson karus kali terpuk saya ibahan nimai berita ibas keluarga nari karena momo turang ras senina minggu eda iglari minggu Advent si pemena ija kita artima nangdangi kerehen Yesus ku doni enda bagi kala Israel si artima nangdangi kerehen kala si padankan di bata simulahi ibas kini serana nari bagaimana kita pe ibas minggu enda artima nangdangi kerehen penampat si rehna ibas di bata nari si ngasup mulahi kita ibas perbebenta skala-skala orat ngeluh si payo ibas mengketi minggu Advent eme ngeluh alu sabar ningan megenggeng Tuhan pedas mere.
Ibas gelar ibata Bapa, ibas gelar anakna Yesus Kristus, ras ibas gelar kesah si badia. Dibata rendahi janah di lokita krina, gelah ikut dat bagin bas kemuliaan ras kini ulinna. Amin. Tetap minkam berpenting kibul dengan arsinal salpe lampundung. Erpalaskan kata di batenda si puji ia aluras kita rende. Ibas kagaluhan bagi mepedah Tuhan tetap si dalankan jagalah keriduan. Pujin karena perbahanan di bata. Nina di bata, enggo kuidah kugua serana akap bangsangku. Enggo ku begi ianderku man bangku. Kuweteh krina kini serana. Maka aku jine reh nusur mulahi ia gelah ku taruhkan ia ku ingan si enggo ku persikapkan man bana. Aku kap Tuhan di batandu simulahi kam ibas kini serandu nari di bata silit ope denga tembe doni enda di bata si maba kini raturen ras maba kini ulin ibas kasakai si kudahiken. Aku kap Tuhan si jadi bapa nandangi anak melumang sekawal ras penampat diberu balu-balu. Aku kap Tuhan si megikin perenderku si musil siladat keadilan. Erpalaskan kata di bata enda si puji ia aluras kita rende.
ketedahan nate manusia karena kerehan di bata. Turang rasnina mari dage raduras kita nurikan ketedahan nate taman di bata. Oh Tuhan, asakai nari dekahna pusuku erti mana naging kam, kasakai nari dekahna kam terbunyi ibas matangku nari, asakai nari dekahna aku gengken kinisaran, asakai nari dekahna mesui pusuku suari ras pergi. Oh Tuhan di batangku perdiatekan aku dengkehkelah pertotonku, beregegeh man bangku gelah olah aku bene ibas kinilang asupanku, ibas aku celus pulai min aku oh Tuhan, sebab kinilang asupan nalem kubas kelang celus. Kekelengan ni Tuhan, mari sisahkan pertoton ta skala-skala, mindo penapat man Tuhan ibas paksa tenang. Sisahkan pingko-pingko ta mandi bata aluras kita rende. Di bata kan Tuhan ibas geluhna
Nina Tuhan, tapi gundari rehme aku. Arkiteken kala musil enggo itindih dengan kala sinyaya ayak kesehan perban suina. Kubreken manbana ketenengan si enggo dekah iarap kena. Meriah hukurta ibas kita enggo ngaloken padanna, emaka raduras kita rende. Kita pak sana tadi bata bagiin si pemenang. Ibuat ibas Lukas 10:2 ayat 35 40 iyo geken kami ijen danari. Jua-jua si erjaga-jaga. Tetap min kam erbenting kibul dengan arsinal salpe lampundu. Bagi sekala budak sini mai tuan na mulih ibas kerja erdemu bayunari min kam. Asumreh tuane dengan nuktuk pintun minter italangina. Sangat mebudak si dapet di tuan na erjaga-jaga ni mai ia mulih. Ku katakan man bandu. Erbenting kibul me tuane isuruhna budak kundul jenari kuskas ia ngelaisa. Sangat mebudae adi idapeti tuanna ia jaga-jaga. Aminna gia tuan mulih tengah berengi entah pe tekuak manuk. Ingatlah katang kuenda adi itah tuan rumah katawari pinakore tentu erjaga-jaga ia dengan lai pelepasna rumah ibongkar. Bagai pekam tetaplah min erjaga-jaga sebab anak manusia si isuru di bata re ibas paksa sila Arab nu. Ketuahan kala si megiken kata di bata dengan si make kenca ibas geluhna si tep-tep wari Maranatha. Mari ras kita tutup. Tuhan libata Bapa kami sir mulia ibas kini rajan surga
surga, ibas paksa eda Tuhan, reh kami ngatakan bujur man bandu. Ibas krina paksa, ibas krina situasi si bentasi kami, tetap kami dipegegehi Tuhan. Sebab kini teken si goisuan Tuhan bas pusuk kami, tetap turah, tertunas, dingin terbuah, terbahanca kami menggenggam, ibas krina paksa-paksa kegeluhan kami. Ibas paksa enda pe Tuhan, ate kami guna dengkehken katandu. Maka kam si masu-masu dengkehken kami, jadi gegeh simbaruman kami pribadi lepas pribadi. Bagi pikerina ngawan perpulungan du japa piringan, baik siras kami pulung ibas rumah du si badia enda. Bagi pe si irumah ijapa pe ia ringan, tetap ia ngejapkan keleng ati Tuhan. Bapa sini surga berendu gegeh hikmat kepentaran, nangdangi kemahandu Bapa, gelah halu kepentaran sirah nabas kamnari, ngasup pe kemahandu enda, nuriken kebenaran katandu. Ngerana dage kam Bapa, kami enggo sikap megiken sah. Ibas Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungan sini kelengi Tuhan Yesus Kristus, kata dibata si jadi palas renungan manbanta ibas minggu Advent si pertama enda, tersurat ibas kitab padan sindekah Mazmur bindu 24 ayat pitu seh ayat 10 enda si ogeken alu responsoria. Mazmur bindu 24 ayat pitu seh 10 ras kita ngogesa. Angkatlah pintu gerbang sinuria, maka bengket raja mulia. Angkatlah pintu gerbang sinuria, maka bengket raja mulia. Seijenda perpulungan sini kelengi Tuhan Yesus Kristus, tetap kita ngatakan bujur man Tuhan, sebab ibas krina paksa, ibas krina situasi si bentasi kita, tetap dengar kita banci ibrena kesempatan gegeh ras kengasupen guna muji gelar Tuhan. Shalom man banta krina. So iarap nggo kasih kita kubas minggu Advent si pemena. Minggu si ngingetkan kita guna ersikap ngalo-ngalo kerehen Tuhan ta Yesus Kristus. Ibas Advent si pemena enda secara khusus jadi perenungan, jadi persinget manbanta, gelah ibas kita ersikap, ibas kita erjaga-jaga, ibas situasi si kugapana pe tetap kita megenggeng. Jadi ibas minggu enda sadak kata si sangat penting jadi renungan ta kata megenggeng, bedar megegeg ya. Jadi megegeg dekam ngopi katakan ula lalap ngusur-surna. Tapi enda megenggeng, tahan dalam penderitaan, sabar dalam kesesakan, bersyukur bersuka cita dalam segala hal. Jadi lit pe perbeben bas perukurunta sebagai kelak Kristen
labo kari perbeben erbahan ca aku jertuh, labo perbeben erbahan ca aku tadingken Tuhan. Tapi amin pelit persoalan perbeben sinderpa kita, tetap keyakinan ta, oh ada Tuhan yang menopang. Lit di bata si menopang, langadi gegeh ta si andalkan, engko pasti labo kita ngasup. Tapi ibas topangan Tuhan enda, memang perlu kita rusur ersikap ras erjaga-jaga. Sebab labu siteh pak sana digan Tuhan ereh. Labu siteh pak sana apakah keberuntungan atau sebaliknya reh di tengah-tengah geluhta si tetep wari. Sebab sahadape jelma labolit cari pinakit, tapi pinakit banci reh nang dangi iya. Sahadape jelma labong gip menderita, tapi penderitaan banci reh dahi kita. Uga kita ibas menghadapi setiap perbeben penderitaan tantangan dai. Selama kita hidup, kita perlu tetap berjuang. Gelah kini tekenta tetap paguh, gelah kini tekenta tetap enteguh. Sebab peraya kenta si tuhuna, jadi kalau sir kini teken enda me gelah namin kita pagi banci bengket kubas kini rajaan surga kerajaan surga ningene perayakan kerina jelma, kerina agama bas dunia yang ngatakan sa ngayaki surga. Tapi kita kalau serkini teken man Tuhan Yesus, harus yakin dan percaya hanya melalui Yesus jalan ke surga. Amin. Ulo tak ragu-ragu, ulah kerninta ka kaipe sering nak ku ninta man anak telang. Hanya dalam nama Yesus orang percaya masuk kubas kinerjan surga. Harus suankan man generasi-generasi mudanta. Sebab genduari mon turah pengajaran APK kak numbuena pengajaran genduari dunia nyata dan dunia maya bue jelma erlajar jenari palinge kai dia mesi penting kekelengan nina di dalam Kristus pasti beda. Akulah jalan dan kebenaran dan hidup, lalit sada peseh ku papa adalah arah aku nina Yesus. Yohanes 14 ayat 6. Enda harus siswankan. Maka alu bagai tentu adi si perdiatekan kubas kegeluhan tetap wari ugakin maka banci ku surga ajaran kekristianan ngatakan sa surga la banci tukur di bata la banci sogok mbue sen labo tentu banci ku surga meganjang pangkat jabatan rasdebanna la jaminan banci ku surga. Tapi surga hanya oleh iman anugerah sola fide sola gracia berikan Tuhan. Tapi aplikasi nabas kegeluhan enda perlu kang sirnungkan. Aku tempatkan merenda klasis Sibulangit sanga calon pandita pikaris 10 siwah tahun silepas. Bas dalan menuju ingan kutading kuta basukum merenda lit usur kuidah sada tulisan itempelkan bas batang kembiri, ituliskan skala perbapan. Adi menurutku kurun renung kenah dai lit ngahdai gunana adi sioge. Sangat sindai 4 syarat masuk surga nina. Tapi zaman pemerintahan Jokowi ngoka upgrade na ngo jadi 5 banci koge keman bandu. Artinya ibas kita iberikan Tuhan Yesus anugerah perlu kang iaplikasikan bas geluh ta uga kita bas doninda gelah banci min bas kita sikap ela pagi sia-sia. Jadi intina kita sikap megenggeng pagilah sia-sia citadingkeun pagi doninda ras bapa kita di surga. Maka ku oge keman bandu lapalah ku bandekah. Si pertama, nanggo 5 syarat-syarat masuk surga. Si pertama, langasuhi begu ganjang strip gendek nina. Dah ngeri. Langasuhi begu ganjang strip gendek. Sebab marenda usurka terkenal kalak karo enda lit asuh-asuhunna bagilah.
adikala silit asuh-asuhna arah kuta-kuta tasak pikenas na lakalak pang muatsa kai pelik je mbue bas jumana lakalak pang gua makalang ning lit asuh-asuhna nin sila hidah lang aku lo pernah kuidah hai gedang gendek nina labu kuta hai bagela lo pernah ku jumpai na sekali kelpe aku yakin dan percaya perpulungan GBKP kilometer 8 baik si gereja indah bagepe si rumah labolik ngasuhisa amin pasti lalit sebab adinggo kita terkinitekan man Tuhan sindai lakap na cocok ras kita si peduakan la per incuk persanto-santo ras deban na ninaka kuakap ingin do dengang APK generasi si go lansia inget dunge di incuk ningene santo-santo nine kudul kita bes sada ingan bahan cikang kita go mulih besar babahta bagi kira-kira merenda kala si bagepe lamaan si bangket kubas kerajaan surga ni naka sinulus andai kuakap kita setuju mabage engkai dahinna hanya menyakiti orang lain. Yesus datang untuk menumbuh kembangkan manusia, tapi kala sebagai rupana terbanca kala sedeban ciut mentalna sakit bahkan banci mati. Si petelukan tidak korupsi, lah korupsi. Kalau korupsi peke-peken lo banci ini nangkai sebab kalau korupsi buat narusur si kerajaan kala rangap ngope bias basia lalap dengan atena buatna ingat du khotbah minggu tanggal 8 November dilaku silap uga kala Israel benrangapna sada ton sekala pepulungna leitau bayangkan dumin sada ton 3 tahun ni maka keri di skala jelma kita mansa per jelma sada ton boy sa daging nina Tuhan maka reh mana pinakit mati kala nai janah iban pe kuburan kala rangap kuakap bicara ban jinda kuburan merek na kuburan kala rangap jah kam pagi kuburkan tigan ninta man tigan aula nina nga langgalar tigan ning langpe kulo merhat nina kuburan kala rangap bayangkan dumin adilit kam jinda bas kesehatan kuakap tahndu pigawaringe proses na bas daging tenda ada sipan daging makanggo keri bersih tiap hari kap nusipan manggom turah pinakita maka ulah kam sengget adi rusur sa sipan daging mesui takal talah kumat lah asam urat ta kolesterol ta tinggi tensi ta naik entah kadai ta de naik ukurilah manjar-anjar begala maka senembas nina ka piga-piga mamre cocok kang merga daging babi nina nggo kurang man panggang naka me cocok merga daging babi 100.000 per kilo nina maka nggo man panggang pe ya sada kilo bansis 5 kala mansa adi gelgel sada kilo per kede nina 3 kala enca mamre mansa rumah nggo kurang-kurangi moria per panna tapi darat tambahina porsina makanya zaman bertandai ningen nggo teretiet nila terkatakan nina bagi kira-kira perlu siukuri maka korupsi nandai seri res rangap memperajang si kerjangan kala adi surga ka pikat lupa kita si asaken ma olah kam jini na malaikat surga pagilan yang boleh si asaken magela aku bilang abu kujah ulah katakan dok kujah lang adili pandita khotbahia aku nggo mulih-ulih ku surga ku doni nina bohong ulah kam te sebab ising singgo ku surga lan boleh merak mulih aku pede nggo pai kujah reh min kam skelar khotbah pandita ni 2 kilometer 8 henda lah sempat ningku maka dinggo kujah lanai bulik mulih ulali kala singrana aku nggo pulang pergi nek turun surga nina bohong ulah kam te laman te kene si penting ada cipta kendu suasana dunia suasana surga oke saja uga lakam gampang megelut lakam gampang merawah lakam gampang cikura lakam percian uga apa pini kala sedeban lit bas kam tampukna penting si pempatken enda bahaya man bante sebagai seren Tuhan pe
Si pempat kenina begenda. Tidak sedang rangkap jabatan sebagai pengurus agama dan guru si basau. Ngeri. Ia kangkap du serayan Tuhane, sirdahin Tuhane, enda pengurus agama nina sebab enda lintas kumene ngenda sinulisan dai. Lang deka baca di pertua nina, lang ia di luar GBKP sinulisan dah. Maka likang dah napor hanger di ka pertua li kata kadi wagelarna begelang. Ia kange nurikin kata di bata bas gereja, tapi di kune lit kala kebenen. Seka-seka naka sungkun bagi kira-kira rangkap jabatan kabe menduakan Tuhan tak kaya neman Tuhan tapi tak kaya man guru si basau tidak dapat masuk surga. Setuju kita perpulungan? Amin. Ulah kami mela-mela sebab adik ermas kerpe darat kok suara mekin darat ulah kami mela-mela sebab biasanya kalau mela-mela rugi. Engkai kalau permela, kalau mela-mela lit idah naje dua pangan panak ningan sekali nina jadi tap buat kala bangku kelbindaya tena kalau permela rugi. Kalau Kristen tidak boleh permela tapi ulaka pemela-melakan membagi ugakin kalau Kristen pemela-melakan. Iya kalau Kristen ningan perkiditukan berjabatan sikap tapi perbahanana pengeranana lah mencerminkan jiwa Kristiani baik di dunia nyata dan di dunia maya. Bahaya. Engkai maka kuklaskan usur dunia maya sebab gundari doni tanggo duen da usur ranah pikiran ta. Dia balik jelema dan bas doni dah se nik katawari pe. Konduli sekala ia katawari pe cakap kala pelang. Tapi dipukan kenca Facebook status dalam teu hari muncul dekam bintang dunia maya kabe. Pe manrangan ken ngai begela. Ading go jumpa ke MJ. Akap kalak mutu-mutu ingrana lah tak kadi mengkatan kena indah mulai dari Sabang sampai Merauke dunia tak nak krina tapi samping rumah ne lit je engkak sakit lah tak na kalak Kristen ken lah kak du bagai Amerika tak nerangkan se enggo samping rumah ne lit sakit lah tak na kita perpulungan GBKP dah khusus na kilometer 8 dah lah ibas wore dah sidah rendoi lah lebih nen tatap lakap medak-medak ku dah bibiah nggo jam siwa hai uangi kira-kira tuki gula kering go bas bibindai lane rekesah so zaman gendure lah botah tuturina ndrebe dengan tertelepon ku berkat aku pe bagai kam kapndu pertelepon aku reskala keturunggun telum berngi menjuah-juah mak ni ku sehat kam ni ku sehat pendeta nina dua berengi nggo masuk WA nggo dilo di bata pertua enda nina lebih dengar kalau aku ngerana sehat kalau kapia ni kuka lah botah turin-turinna genduari si pempat kendai tidak rangkap jabatan ku akap kita pe malah boleh kam kira serayan rangkap jabatan sebagai serayan Tuhan dan pengurus guru si basau lalit amin. Harus kin steril langan dina serayan Tuhan pikap durangkap jabatan ia ka dengan serayan Tuhan ia ka serayan iblis lalap ngelasiangkan gereja tenda langkin pemerintah GBKP nda igelari bagi ndurung karaben sangat tahun 65 G30 SPKI pecah maka apa isi lalit agamana banci bene maka berbondong-bondong jelma reh ku GBKP nda prediken ngawanken lah boleh lajar ngawan pe maka guru si baso pedewal-dewal pertaki paci masuk krina tapi seharusnya ketika sudah datang atur langgu tercermin kita mantuan aku enda sila muhuliku tadingken enda sila payoku tadingken enda sila pas benterken aku gundari dibaharui dalam nama Tuhan Yesus bagai ngemin seharusnya tapi kenyataannya senin rasturang ya labona jungut-jungut bagi tapi sidah
begitu banyak energi gereja anta GBKP dungi persoalan tapi lah dung atur na melang kita merenankan begela mela kita atur na min kalak sirkin teken tetap jadi gegeh adi kita kalak sirkin teken tetap berikan gegeh man kalak sedeban si pelimakan kurangi cikura gegehin cari nina sinulusan dai enda mulai pemerintahan Jokowi ban kerja nasur Jokowi lokin perlu buai sa kujah nina sebab kalak silalit dahinna ngada kujah kujenda maka terpancing ia banci cikura adi merenda baskuta tua si lanai ia kujuma nure istilahna terangkan cawari lau se kuture syah cakap ia je laos kaya kujo cakap banci ia jadi penyebar virus cikura ndai maka lapas begini na li ngebas buku tua kaya kata kena tapi tali kakam kerja kutandu ku rawain duka tapi si kuat si mulina saja ada yang metua pe kita jadilah tua ridap nina kuan ertuana reh gersingna ertuana reh melamna ertuana bersikapna makin bijaksana ulah ertuana kita erpergelutna adili orang tua ta rumah ngometua dekam momon latih kang akap anak yang ngukurisa li anak na telu sada Medan sada Pekanbaru sada Jakarta si Jakarta dia kasih suksesna tading nyiar sanak na si Medan maka beluh dengar telepon di Bintandai teleponia ugang kap ndu agindue nakku perpanku pela atur kena nina padahal 4 kali man sadawari pe sikap rekasi Jakarta telepon naka aginandai kuakit ban kene la kena ngasup buat baby sister na nama ia kuje ini itu na la siangkan kai maka turi kene harapan tama kita pe pagi metua ngegeri nenda adi banci 80 adi na Keril Anwar 1000 tahun nina me talabu mungkin persiapkanlah diridu adikam pagi engkau metua aula pagi jadi tua sirbanca anak pe lasiangkan lihat kap tua ndai engkau kayam balu anak perana kujapa pi laos ia usur arah lebih das mobile enca pejumpakan Tuhan jodoh anakna terjabu lausia lane iya rah lebih nggo permen narah lebih nembeh tena tak benarin kap narah lebih aku si mada anak nina kalak si mada perbulangan gua kira-kira ya coba ukuri bicara kam jadi permen nandai gua ngeukur maka harus kang kita mengerti begela di lalik dahinta gua apa pe tak kadi wasi bahani begela beka keduari sanga covid inandai terbatas ke pergerakan ya bancing si salah happy go sikap pas si pasenggo lane sikap tepat go terbalik maka ulah bege tentu kusur gandai laban cilang enda perlu kita bersikap lime dandai perlu ngesi renungkan cinari kai maka perlu enda krina engkau jelas dikatakan ibas kitab Lukas bagi jua sir jaga-jaga min kam nimai tuan nareh tengah berngi entah tekuak manuk sanga ida peti tuan na iar jaga-jaga maka tuan na erbenting kibul mekuah kelate jua ko ida tenang iar jaga asa terang asa kureh atena uga apa pe servis tuan na kanga bagi kira-kira andingan nenda tapi di jua tunduh katawari pe enggo berubah jua na jadi tuan dekam li pembantu pe ngoman bantun li pembantu rumah katawari pe santai yang ngokam tua pembantu tanpa mana ngokaman bahan teh manis narusur kareben warie minum bok ningen kang kaya kaman beren minum pelo dali tanda kelengate di bata pastir si mulih man banta ulah kambiar erban muhuli la pernah rugi adi banciar babah tala pernah darat kata-kata sila payo si menyakitkan man kalak sedeban adi bancia babah tenda nggo pebadiakan Tuhan jadi sumber berkat li kalak kelsehan reh kita berjuah-juah teman laku dah terang ayo undu kaingi kira-kira jadi ukur ndu sekali indah ninta
misturi kena. Aku yakin adi bagai bandu lengap pendetina tangis ya. De teman media tikal kaman bangku nina. Ender kamu gati lah bagi. Sidah teman tak berjut ia. Miskal tak negatif thinking. Kau ingin tidak nambah man bangku tetaka. Kita tarik kaman banta. Pialane cakapi pe. Padahal dai tangkel na lajore perlu ia ikuatkan. Makana sikaplah kita. Adi Daud iturikan na enda sada pernungan. Angkatlah pintu gerbang sinuria maka bengket raja mulia nina. Engkai maka bege iturikan Daud. Ibas ayat pertama go katakan na Tuhan kap simada doni ras krina isina, Tuhan kap simada pertibi ras singgeluh ije. Go turikan Daud enda kepeken ibas konteks enda asum bangsa Israel la megiken pedah di bata, maka ibas paksa sindai ia iserang bangsa Siriban, bangsa Filistin. Maka peti perpadanan, peti perjanjin si isina 10 pedah di bata janah lambang kemenangan kala Israel, sebab lambang kehadiran di bata lanai ringan bas tengah-tengah kutana. Tapi enggo baba kala Filisti, enggo dekah, enggo itadingken, enggo bagi kala melumang adi rumah dai, enggo dekah tadingken, enggo mesawang. Tak pernah kam dalan-dalan ku daerah barisan Gunung Sinabung, Sukanalu, Bakerah, pamana. Pernahkah kami kira-kira hampir setahun kujah rumah dai kira go melungen go warn-warn kira atas go tertutup bagem kondisi enda bagem igambarkan lang labu serie memang bage, tapi go suasana ditinggalkan gerbang epe go tertutup, mungkin go karatan go batu-batun go tembesin. Tapi nina Daud, angkatlah pintu gerbang Jerusalem maka bengket raja kemuliaane. Pak sana pengandungan, pak sana sedih akan berakhir raja mulia ku tengah-tengah du. Maka resikap kam angkat nina, bersihkan kerina karat-karatna, bersihkan kerina meleket sampah-sampahna. Gelah bengket raja raja kemuliaan. Gunduari kai kap dusiman bersihankan, tentu kembali ku kita bersihkanlah pusuhta si bagesna, gelah pusuhta enda jadi pusuh kalak sirkini teken dibarui dalam nama Tuhan Yesus. Langapai pe jelme tahdu labulik sempurna, lulik sempurna. Krina ngapasti lit cacatna, lit cungikna saja deba tridahkel bagi deba lang, deba baca dengan poles, baca dengan salon, deba laidah lit deba jelma kapndu pamana sentabi sulah go takalna la pakai na kaipe asal sidah sulah kap bengkilah ateta kilat naring kel takalna teta lit jelma bo takrina kaipe pakai nawi malaidah ganteng kang kap bulangah tetaka bagi si tuhuna jelmenda makana labulik sadap si bujur sadap pelang. Si penting bagaimana kita mampu menerima orang lain apa adanya. Adi Tuhan Yesus bagi perukur manusia lo yang gitu ku dunia jangan yang gitu. Adi kita rekam nggo sempurna nggo muhuli min mamat kalak man banta maka muhuli si man bana. Adi Tuhan Yesus dibatalah bagai manusia masih dalam kondisi yang tidak benar. Rehia enda anakku si kukulengi kuberikan man bandu Immanuel, Tuhan beserta kita nina. Maka kita naring pesaisa aula kel arab kendu kalak pesaisa kesaindu, aula arab kendu kalak napui rumahdu, aula arab kendu kalak pesai pusuhdu, tapi pesailah pusuhdu alur kemalangan mandibata. Nda aku Tuhan tangkas tridah man bandu, aku ginting mergana perampus
Perhati-hati, petua-tuakan Tuhan. Ajari kelaku Tuhan gelah min pusuh silmah lembut turah kubas pusuhku. Pagailah ban. Endalang. Lakin tandu aku buru karo, gel-gel nari nini kunari pi jegir nindu rusur. Jegir pi buru karo adi engkau reh Tuhan Yesus. Jegir nandai engkau berubah jadi membacar, melias metami. Amin. Man buru karo krina. Bagai ulah keri aku buru karo jegirkan gel-gel nari, aku buru ginting merambit gel-gel nari nindu krina akan disempurnakan Tuhan adik kita git tersikap maka bersikap pusuhta gelah banci ketika bengket raja mulia misap nina malam ateta mis bedakin pengejapan ta adilang ta do disi pejang-jang lagunta medak pagi-pagi labu kita bersuka cita apa kali teta nembah jelma medak pagi-pagi mis ia mentas sarah pikiran te si anu deka mentas nipi tapi reh kaya tapi diberengi oh Tuhan nembah kelatiku ban si anu tapi ku alemi iya Tuhan sampai tindu aku ninta sedap pertunduh ta adilik si mengker dekam seku pasrah begi mengker nak bantabah nak tunduh dalam gelisah lalap kuliting kerpak nak kuje maka duna mesui surtakalna kai penyakit do periksa virus corona ngeyate lang lalit kadendunge lalit kadena pi mesui tapi pikiranna mesui perhatiatena deba kamdi kalak mata duiten bege mata duiten mesui kak mata kue nak kue tambar kena ke rumah sakit nina baba bibindai ke rumah sakit periksa ngoi dah dobe lenga nina ngoi tambari lah laki li penakitna sikit cubakan tedis kam johbi nina dokter kira-kira 50 meter nina tidak kena endar gas kaibe nina endar gas 1000 ni dah na dengar terang pagi dah do labo terang kel nina endar bir gas kai oh enar ga 5000 laku silap nina kabi bindai terus ka endar gas kaibe enang mulai kudah terang nak kuina warna biru kudah harga 50 nina tidak kan kasana nari energa skybi energa 100 terang kel kuakapnya mata duiten kami bina dokter labo sakit mata adi sen sidahkan ndoh peidahna adi si muli si dewan si katakan aku kam baca samin ogen PJJ tena aku lah terang mataku nina erga sky ningen idahna erobalah kita bagi kira-kira adi adpen ningen nime-nime keren Tuhan sila payo krina tadingken si muhule krina ayaki lid kap dula cocok jelma genduare lo perlu jumpa pe teleponi video call SMS oh bibi si mentuaku ngosa lah kelakuman bandu bibi sedekah enda ku gule pici pramanu ku tadingken man bandu kair-kairna sentah bikel bibi enda gule manu aku salah kelaku bibi ku taruhkan man bandu garapna ku grabkan bi ku gosenkan minta beluh ka bibi din baca sadakam malam kelten ngokap berubah permen ko yeri ning kalak merenda krina buru ginting larora bunda buru ginting nasi nomor 1 tangga dia aku sungkun buru ginting mantap lah ku akap mantap pel kuakap buru gintinge ulah pandangin dosa adape sebab ngku kusungkun pige-pige sing pui buru ginting lah kamar kadia ulah silih ningku lang pandita mantap nina buru gintinge beluh ngaturkan jabu beluh ngaturkan anak-anak kami pe banci aturkan pandita nina itu mantap begikin makana lah usi beluh ngatur sada pela ceda banna si penting lang buin jel mengaturi tapi ceda contoh jelma ngaturi ceda ia anak berubah tegun kerja melaun ya reh terlambat ya reh ngunang dangi dungkri persikapan reh ya ugakin ban kene lah pas ban kene lah tang ban kene nina ngaturi encedai maka ukuri kangenda adi kampag nak berubah kerja adi ngum leben kala kere olah kapalah bui saya ngerana si penting adi terlambat kami salah kelaku nak macatkan di dalam terlambat ena di kebawa man bandu goreng pisang minum kena isap kena bagai anak buru di terlambat endalang ngukai terlambat ngaturika ngeranai kaya uga kak du perasaan si leben latin lebih lah tunduh ndahi kensa
Enda pi persingat kontekstualisasi bas kegeluhun enda. Artinya labo perlu tamboi berteori kujah-kuje kenyataanna uga kita sebagai kelak Kristen. Enda si penting man banta. Jadi lu bagai tentu renungan tabas warenda ngatakan sa. Ersikaplah bengket meraja mulia. Ersikap kita kerina Tuhan enda aku menghumur entah uga gia sangana akap ndu pusuh ku enda Tuhan. Kam si pesalangsa gelah menghumur turahna raja mulia kurajakan gedang-gedang wari. Amin. Retoto kita bujur Bapa sini surga engkau temanindu kami ibas ndengkehken katandu pasu-pasundu Tuhan gelah katandu enda jadi gegeh man kami gelah tetap ukur kami Bapa. Amin pe lit perbeben tantangan sireh man kami tetap wari penggejapan kami lamobah. Maka Tuhan Yesus Kristus tetap mempegegihi kami tetap wari. Ibas Tuhan Yesus Kristus kami retoto. Amin. Mari si akuken kini tekenta ninta dage ras-ras. Aku tekman di bata Bapa sila ersibar kuasana sin palangit ras doni. Aku tekman Yesus Kristus anakna si tonggal Tuhanta si jadi arah kesah si badia tubuh idur sing udang-udang nari si so kliamen tergelar si Maria sing nanami kinisran sangana pemerintahan Pontius Pilatus nipakuken ikayu persilang mate jenari ikuburken nusur kudoni kematen peteluariken go keke basi matenari nangkih ku surga perkundulna arah kemuhun di bata Bapa silar sibar kuasana jenare me ia pagi ngeranakan singgeluh ras singgo mate aku tekman kesah si badia sadang kalak si badia si badia kini keken kula kegeluhan serasa lalap. Amin. Kenduari sisikapkan persembahan ta kari sitamakan kubas ingan singgu sikapkan kencak kita mulih ibas kebat tinenda kekelengan ni Tuhan semepak sana kita nikapkan persembahan berkitikan dibata nehken padanna gunang kelengi kita kata dibata selaku palas jadi palas ibas kita nehken persembahan enda pujilah gelar Tuhan si mulia. Babalah persembahan jenari ngadaplah manbana kubas rumah pertotonna sebab Tuhan cidahkan bana alu kemulianna erjimpuhlah ia ada-ada iherta ngendesken persembahan raduras kita rende. Mari si pebulat ukurta ras kitar toto.
Di bata Bapa kami si erkuasa ibas kinerajan surga, ibas paksa enda Tuhan, lar ngadi-ngadi kami reh ngatakan bujur kode pada pendu, sebab ikjapkan kami kam di bata si erkuasa, si tetap memperdiatekan kegeluhan kami anak-anak lu. Tertoto kami Tuhan, nangdangi kerina ngawan-ngawan perpulungan du, secara khusus di tengah-tengah runggun GBKP kilometer 8 enda. Ijapa pe kami ringan baik kami si pulung ibas paksa enda. Bagepe si la kami ibas ingan enda nari. Tuhan persadakan kami ibas teruh kelenga tendu. Maka kerina kami banci menjuah-juah, bagepe banci kerina kami lalu pa gunan dengkahkan kata Tuhan muji gelar si badia ibas warienda. Bagai Tuhan kam si memberikan gegeh kesehatan nangdangi kerina perpulungan gelah tetap ia menjuah-juah digin arah gegeh si berikan Tuhan pe tetap ngasup yang lakukan perbahanan si muhuli si ngena ate Tuhan. Bapa sini surga, tertoto kami ibas paksa enda karena persembahan singgo isikapkan kami Bapa pasu-pasu dengan tuahi kami gelah arah persembahan enda jadi persembahan singgeluh simrim singena ia kap kam dengan erguna ibas dahin pelayanan gerejandu bagi Tuhan si masu-masu kami kerina gelah ngasup kami makaikan kerina pemerendu silit ibas kami guna keperluan kegeluhan kami Bapa bagi guna permuliakan gelar Tuhan. Bapa sini surga, ertoto kami nangdangi kerina serayandu Bapa di tengah-tengah runggun enda kamsi berikan gegeh ras pasu-pasundu gelah ibas ngaturkan kerina dahin pelayanan di tengah-tengah runggun tetap ngasup kerina serayandu enda bagepe nangdangi kerina kekelengan kami tim IT si terus berupaya gudanakan pelayanan ibas paksa enda pe Tuhan si masu-masu gelah ia pinggejapkan kelengati Tuhan di tengah-tengah kegeluhena. Bapa sini surga itotokan kami ijenda eme karena kekelengan kami singgo ngadap man Tuhan eme orang tua entah pe bapa epa buru ginting. Bapa sini surga mindo kami Tuhan si masu-masu kerina keluarga gelah tetap ia megegeh dengan natkan pengapul sirehna ibas kamnari gelah lu bagai Bapa ibas kerina situasi endape tetap igzapkan kekelengan kami kerinana maka kuasa Tuhanlah pernah nadingkan ia kuasa Tuhan tetap nemani kegeluhena. Bapa sini surga tertoto kami pe ibas paksa enda nangdangi rencana pemasu-masun perjabun turang senina kami John Pratama Sembiring Kembaren ras Epa Natalia berusi tepu ideskan kami enda kerina kubas tandu Tuhan gelah bancir dalan nalu muhuli sentudu ras pratendu bagai Tuhan si ngarak-ngaraksa gelah keluarga si pagin terbentuk enda jadi keluarga si damai harmonis i persadakan ibas teruh kelengati Tuhan gelah malam piatena ibas perjabunna. Bapa sini surga alamindu kami basalah dosa kami gelah tetap pe kami metunggung datkan pasu-pasu idur kamnari bagai pekrina turang senina kami singgunahkan sada bagin buat tena jadi persembahan pengatakan bujur ibas paksa enda Tuhan kam si masu-masu kam sir simulih ku tengah-tengah jabuna igzap kena maka tanda pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah jabuna indes kena sada bagin kubas tandu Bapa kam Tuhan si ngarak-ngarak gelah malam piatena ibas yang go ngendeskan sada bagin buat tenalit. Bapa sini surga sempurnakan pertoton kami reh kami ibas Tuhan Yesus pematang geluh kami amin. Perpadanan man di bata tetap nehken padanna man banta manusia si tetap erpengarapan man bana
Aku tetap berpengharapan man Tuhan, sebab ia mau dibata sirbanca aku gege. Dibata tetap nehken padanna man banta manusia, si ertima nangdangi penampatna. Aku tetap ertima nandangi kerehan Tuhan, sebab ia sirbanca maka kebiaranku. Dibata tetap nehken padanna man banta manusia, si ngarapkan gegeh ibas ia nari. Aku tetap nimai kerehan Tuhan, alu tetap renal leman bana, sebab ia ngasih pegegehi aku, jana ia ngasih pedauh kebiaranku. Guna peteguhi perpadanan tak enda, ras kita rendeh. Ertoto kita bagi niajari Tuhan ninta dagi ras-ras. O Bapa kami sini surga, gelarndu ipebadi amin. Rehmin kini rajandu, salah min pratendu bas donienda bagi ni surga. Berikan man kami nakan cukup ibas waris dah enda. Alami salah kami, bagi nalami kami salah kalak empak kami. Olamin kami ibabakam kubas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab kamkap si mada kini rajaan, ras kuasa, ras kemuliaan si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhendu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup alu tutus ngikutkan pendilo di bata, maka alokenlah pasu-pasu idur di bata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengan di bata ras kerembakan kesah si badia, ras kam kerina gelah. Amin. Sakrina. Tes. Kebetentang dung ertoto kita. Bapa kami si bas kerajaan surga, bujur Tuhan
kebaktian minggu kami ibas surenda adalah rumuli pasu-pasundu pendeta kami ibas keluargana pasu-pasundu kesehatanna pasu-pasundu painanna sesat naripe kami serang mulih kami temani hidup kami bas perjalanan jumpakah kami ras keluarga basi berumah kami bujur Tuhan reh kami arah geranan Yesus Kristus penebus dosa kami. Amin. Kebak tinta ibas si pertama endang gedung banci kita mulih kita alu melaksanakan protokol kesehatan jujur.